Paninnguaq Fleischer Lyberth uinilu erneqarput qulinik ukiulimmik 2024-milu qulingiluani ukioqartoq paasivaat ernertik autismeqartoq. Pasitsaattuaannarnikuuarput kisianni soorunami ila utaqqisorpassuaqarami taava ukiut arlallit utaqqinikuuvugut suussusersineqarnissaanut, taava suussusersineqarpoq ukioq kingulleq. Ilaqutariit Kangerlussuarmi najugaqareerlutik Sisimiunut angerlaramik Paninnguup oqarneratut ernerata illoqarfimmi atualernera iluatsinngitsoorpoq. Atuariartortaraluarpoq, aallartikkaluarpoq. Kisianni atuarfimmut isernera tulluannginnami. Maani atuartut amerlanerupput, nipitunerupput, atuarfik angisoorujussuuvoq. Klassissaminut tulluanngilaq, qanoq tiguneqarneq aamma apeqqutaasarnermut, taavalu nammineq qanoq maluginerai, nipit, tipit, qulliit. Autismertorpassuit ilai assigalugit aamma malussarissuugamik, soorlu oqiasuuvoq. Taavalu oqaasinnguiuminaatsitsisinnaalluni pisariaqartitaminik. Taavalu soorlu nammineersinnaanera ilinniartilluanngikkaanni ilaanni killeqarsinnaasarluni. Taava utertikkuminaatsorujussuanngorluni. Atuarfimmut apuukkaluaraanni eqqussinnaanagu. Taavalu autismillit angsteqarnissaminut aamma qanittuararsuusarlutik, taava pinngitsaaleqqusaanatik. Taava taamaalilluni atuarnikuunngilaq ukioq ataaseq sinnerlugu. Ernerat atuarani angerlarsimaannartariaqartarmat Paninnguaq uinilu sulitillutik ernertik angerlarsimasoq alakkalaartuartariaqartarsimavaat. Isumagisaqattaartariaqartarparput ataataalu uteqattaarluta orneqattaarlugu suliutigaluta, soorlu ulloqeqqarneq ajorpugut, taanna piffissaq sipaartariaqaratsigu orneriasaarnissaanut. Ullaakkut pausertarput sulisut, ualikkut pausertarput sulisut, taakku atorneq ajorpagut sipaartariaqaratsigu orneriasaarnissaanut. Aappariinnulli oqilisaataaqisumik ernerat ulluinnarni tapersersorteqartinneqalerpoq suli atuartanngikkaluarluni. Støtteqanngikkallarmat taakkua oqimaatsorujussuarmik ingerlapput. Massakkut støtteqalernikuummat eqqissisilluta sulisalernikuuvugut atuartanngikkaluartoq. Atuartanngikkaluarlunilu ilikkagaqarnissani piumassuseqarfigigaa Paninnguaq oqarpoq. Imminut ilinniartippoq soorlu assersuutigalugu, massakkut ilaa meeqqat teknologiimut pikkorittorujussuugamik. Tuluttut paatsoortitassaajunnaarpoq. Paasissutissat assigiinngitsut nammineerluni aanerusarpai. Uagut angerlaraangatta soorlu ili arlaatigut ilinniartinniaraluaraangatsigu iluatsippallaarneq ajoratsigu. Immaqa nalugatsigu qanoq. Autismeqartup nakkutiginerusariaqartarnera ulluinnarni ilaqutariit inuunerannut sunniuteqarsinnaasartoq Paninnguaq oqaluttuarpoq. Soorunami ilaqutariit tamarmik eqqugaasarput aamma qatanngutai soorlu immaqa nukiit annertunerusut qatanngutaasumut innarluutilimmut atoratsigit taava uku qatanngutaasut aamma malugissavaat. Ilaqutariit taamatut tamatta eqqugaavugut. Imaanngitsoq ajortuinnaasoq soorunami allatulli meeqqatut pilluaataavoq. Meeqqat autismeqartut ADHD-qartullu angajoqqaavisa naapeqatigiittarnissaat qeqqani Misimit periarfissarsiuunneqarsimavoq. Misi tassaavoq meeqqat inuusuttuaqqallu atuarfimmi inuiaqatigiinnilu eqqarsartaatsikkut peqqissuunissaat anguniarlugu kommunini tamani siunnersuisarfik. Naapeqatigiittarfillu Misip pilersitaa Paninnguakkut peqataaffigisarpaat, taamaalillutik naapittarfimminni tassani autismi aamma ADHD pillugit nalornissutigisartakkatik paasisaqarfigisarpaat. Iluavataarpoq, kisimiinnartorujussuugami soorlu ilaatigut nalorninarluni. Immaana uagut kukkusugut, immaana taamaattussaanngitsugut imaluunniit ila soorlu imminut kukkunersiornartartorujussuugami taava angajoqqaaqatigiit allat peqatigineranni taanna inississorpoq, nå, kisimiinngilagut aamma taakkua allat taamatut ajornartorsiuteqarput aporfeqarput. Ilaatigut aporfigut imaluunniit unamminartuutigut assigiinngissinnaasaraluartut, meeqqagut assigiinngissinnaasaraluartut, kisianni soorlu systemimi imaluunniit soorlu kommuneqarfinni napparsimaveqarfinni ingerlaasaanni aporfigisagut assigiittaramik. Ilaatigullu angajoqqaatut soorunami unamminartuutigut assigiittarlutik. Angajoqqaat aporfigisartagaasa ilaat Paninnguup aamma tassaanerarpaa pisortat ikiorsiisinnaanerannut periarfissat paasisaqarfiginiarneqartarneri. Ikiorserneqarnissami inatsisit taakkulu sinaakkutaat maleruagassartaallu atuuttarmata tamakkununnga tunngasut ilanngullugit angajoqqaat naapeqatigiikkaangamik sammisarpaat. Inatsisit iluanni suut pisinnaatitaaffiginerigut imaat qanoq sattannarami. Soorlu nammineerluta misissuisinnaassuserput apeqqutaasorujussuugami. Soorlu assersuutigalugu uanga nammineq inatsisinik misissuinissara ilisimareerpara. Taava nalunngilara suut ernerma pisinnaatitaaffigigai. Taava taanna immaqa saninniittup alla pikkoriffigivaa. Taava taamaalilluta naapittarnitsinni ila taakku immitsinnut immersueqatigiittarpugut. Ilatta immaqa pisinnaatitaaffitsi suusut nalugunikkit taava ikiorsiissumik pisinnaanngillat. Ila taakkua inatsisit inunnut nalinginnaasunut ikiortarialuni imaasiallaannarlugit paasineqarsinnaanngissusaat eqqarsaatigalugu pisariaqartitsigatta paasissutissanik annertunerusunik, paasiuminarnerusunik peqarnissatsinnut. Inatsisinik tunuliaqutaannillu misissuisarnitik nukippassuarnik atuiffigisarsimagitik Paninnguaq oqarpoq. Pisortat sullissineranni ikiorsiinissamut periarfissat ilisimaneqarnerat ilaatigut killeqarsinnaasarmat. Soorlu ilaatigut imatut misigisinnaasaratta nammineq inatsisit tikkuakkagut ilisimavallaarneqanngitsut. Taava ilaanni imaalisarluta uagut angajoqqaat sunut tamanut ekspertinngortarpugut imaluunniit sunut tamanut ilisimasanittarpugut ilaatigut allaat sagsbehandlerinik ilisimasaqarnerulersinnaasarluta. Immaqa uffalu uagut taakkua ilinniagarinngiikkaluarlugit. Taava taamaalilluta taakku aamma nukippassuit ilaat atortarpagut. Immaqa pitsaanerusumik atorsimasinnaasaraluagut. Ila ullukkut sulereerluta angerlarutta meerarput isumagigutsigu innarpat taava misissuilluta aallartissaagut. Aamma taakku immaqa qasuersaffissaraluatsinni ila. Soorlu tamakku. Qitornamik nappaataanik suussusersiniaaneq ikiortissamillu ujartuineq sivisusimagaluartoq Paninnguakkut ernerat autismeqartoq maanna paasineqarsimalereerpoq. Pasitsaateqqasuaannarnikuugaluarlugu kisianni soorlu ikiuutissanik aqqutissanik aamma nalorninerup aqqani ujarlernartorujussuunikuugami. Taava suussusersinerata kingorna imatut oqilisaataavoq uagut paasissutissanik ujarlernitsinni, iliuusissanik ujarlernitsinni, taavalu ikiortissarsiornitsinni, tunaartaqarluta ingerlasinnaaleratta. Taamaalilluni immaqa nalornivallaarata ikiortissarsiorsinnaalluta imaluunniit nammineq qanoq ikiussanerlugu aamma nalorninannginnerulerluni. Peqqinnissaqarfinnut tunngasut taavalu inunnut innarluutilinnut tunngasut. Peqqissutsimut inunnullu innarluutilinnut naalakkersuisoq Anna Wangenheim aasaq juuniugaa Sisimiuni innuttaasunik ataatsimiisitsimmat Paninnguaq angajoqqaallu naapeqatigisartakkani ilagalugit ataatsimiigiarput. Orniguppugut oqaluttuariartorluta suut naapittarnerlugit kisianni aamma allakkamik tunniussiartorluta siunnersuuteqarluta meeqqap innarluutaa suussusersineqarpat alloriarnitulli suussanersoq inissittariaqaripput. Soorlu ataasiinnaq sorsuinnarpat immaqa naammagittaaginnartatut isigiuminarsinnaavoq kisianni soorlu arlaliugutta taava apuussiffiulluta tamatta imatut tassami nipitunerussagatta taavalu immaqa paasineqarnerulluta. Sammisat taakkua sisamat assigiinngitsunik qulequtaqaraluarlutik inunnut innarluutilinnut sullissineq annertoorujussuarmik eqqartorneqarpoq sammivimmi taakkunani sisamaasinni. Taanna immikkut maluginiarpara. Paninnguaq Fleischer Lyberth isumaqarpoq innarluuteqartut sullinneqartarneranni peqqinnissaqarfiup kommunillu akornanni suleqatigiittarneq pitsaanerulersinneqartariaqartoq. Soorlu aallaqqaammut eqqaagiga taanna napparsimaveqarfimmi kommunimut ikaarsaarnermi paasissutissat erserinnerusut tamatta ataasiukkaarluta sattalluta sorsunnginnerussagatta. Ila aamma taamatut iliuleraangatta kommunimi soorlu sulisut immaqalu napparsimaveqarfimmi sulisut piffissaasuareersut immikkut ataasiakkaarluta piffissaanik piumasaqaqattaartarpugut ujarlernitsinni ikiortissarsiornitsinni. Takulaarnikuuarput peqqinnissaqarfiullu kommunillu suliassaqarfinnik aalajangersimasuni suleqatigiittarnerat. Taanna suli siammasinnerusariaqarpoq. Innuttaasut qaqugukkulluunniit misigitinnginnissaat kissaatiginaqaaq suliassaqarfiit akunnerminni ila katataasutut misigitittarnera. Taanna ukiorpassuarni ingerlasimavoq, taannalu iliuuseqarfigilertariaqarparput. Ersarikkaluarpata sunissamik taava taakkua piffissaat asuli atornatigit nammineerluta taava ilisimariissagaluaratsigit. Taava aamma taanna misigissutsitsinni uagut ila pingaartorujussuuvoq nukissaasuareertaratta meeraqarluta ikiortarialimmik. Taava sattalluta ujarlerluta, taakku nukinnik aamma atuiffiusaramik. Allannguutissartaa uaniissorivara aamma. Naalakkersuisut politikerillu kommunalbestyrelsi borgmesterillu atsioqatigiinnikkut isumaqatigiissusiorsinnaagaangamik aamma allannguutit nukilu kaangartissinnaasarput annertunerusartik. Taamaalilluni innuttaasut sullinneqarnerat aamma malunniutaasumik angineqartarluni. Inatsit nutaat pilersitassagut piviusunngortinniarneqarnerani aammalu massakkut atuutereersut inatsit kommuni peqatigalugit allorissaaqatigiinnerit pisariaqarput, isumaqarpungalu taanna aamma ammaassisuusoq, borgmesterini ima siunissami qaninnerusumi oqaloqateqaleruma oqaluuserisassatsinni taamatullu malitseqartumik isumaqatigiissusiortoqarsinnaanerannut tigussaasumik. Pisortat tungaanniit ikiorsiisarnerit tamarmik inatsisini aallaaveqartarmata inatsisinik paasiuminarsaasoqarnissaa Naalakkersuisumut siunnersuutigigitsik Paninnguaq Fleischer Lyberth oqarpoq. Eqqaariikkattut taakkua inatsisit paasiuminaassinnaaneri uagutsinnut angajoqqaanut nuna tamakkerlugu atuummat siunnersuutigivarput. Aamma naalakkersuisoqarfimminngaanniit taanna inatsisinik paasiuminarsaanissaq arlaatigut aamma eqqarsaatigalugu innarluutini sullissisut kommunini tamani inatsisinik paasinnissinnaanera atuisinnaanera aamma taanna nukittorsarnissaanut siunnersuuteqarpugut. Imminut peqqissuutissagunik, taamatullu meeqqaminik immaqa tassami innarluutilimmut pitsaasumik inooqateqassappata taava paasissutissat, ilisimasassat ikiorsiissutillu sukumiisut tigussaasut, ersarissullu pisariaqartinneqartut uani oqariartorutigineqartut maluginiarpara. Innuttaasut oqaatigiumasaat amerlanerit tusarumallugit innuttaasunik ataatsimiisitseriaaseq allaanerusoq taaneqartartorlu Open Space Anna Wangenheimip maani ingerlappaa. Open Space tassa imaappoq, sammisat tulleriiaarsinnaavatit illit nammineq inuttut. Apeqqutit taakkua aallaaviusinnaasut innuttaasumik kissaatit takorluukkallu apuunneqarsinnaapput sammisanik tamanut. Sammisat sisamat saqqummiuppakka qulequttat suunerit. Qulequttat aalajangersimasut takkussuukkamik suliareersimagamik taava soqutigisat qulequttat aallaavigalugit issaagut. Taanna aamma ajunngilaq. Taamatut ataatsimoorluni oqaloqatigiinneq. Iluarivallaarpara. Ila soorlu siullermik ataatsimiisitsigaangatta immaqa tunuleriiaalluta ingilluta taava saqqummiisoqartarpoq. Taava naggataatigut apeqqutinik apuussisinnaasarpugut. Inuppassuit akornanniilluni taamatut tulleriiaalluni ilaatigut aamma tunuarsimaarnalaarsinnaasarami taavalu immaqa apeqquteqarniartut arlaqartillugit pinaveernartarluni. Nappaasaqattaarluta ilai pinngitsut. Oqaloqatigiissutissat sisamat Anna Wangenheimip qulequtsiussimavai ataatsimiinnerlu aallartilermat suuneri sivikitsuinnarmik saqqummiullugit. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni peqqinnissaqarfiup tungaatigut inunnullu innarluutilinnut tungaatigut isumaqatigiissummi ima suut anguniarneripput saqqummiutilaaqqaarpakka. Siullertut peqqissutsimik naalakkersuisumik naatsorsuutit. Taakkunanngalu aallaaviusinnaasut apeqqutit aamma saqqummiullugit. Taava tullertut meeqqat utoqqaallu peqqinnissaqarfimmik sullinneqarnera qanoq pitsaanerulersinnissaanut apeqqut sammisami Zoomimi sammineqarpoq. Taava sammisat pingajuanni inuit innarluutillit peqqinnissaqarfimmik sullinneqarneranni aallaaveqarpoq. Sisamaattullu sammisami sisamaani tassa innuttaasunut akuutitsinerunissaq oqartussaaqataaneq qanoq nukittorsarneqarsinnaanersoq apeqqutit tassani sammineqarput. Taava piffissap iluani taakkua sammisat aalajangersimasut taakku sisamat tulleriiaarlugit ornissinnaavatit. Tusarnaarlugit suut isummersorfigivai, taava nammineq aamma akuusarluni. Saqqummiisoq peqatigalugu oqallissaarisorlu peqatigalugu avitseqatigiinneq ingerlanneqarsinnaalluni. Taava innuttaasut apuussissooq qulequtanngorlugu imaluunniit anguniagassaq suna pitsaasuusinnaanerani imaluunniit ajornartorsiut suuneranik apuussilluni. Oqaasertalilaarsinnaagussiuk aamma iluarissaqaara. Taava taamaalilluni oqaaseqarnissamut apuukkusutallu apuunnissaannut ajornannginnerulluni, taavalu toqqissisimanarnerulluni ilaa. Tamavimmik tamarmik immaqa tusaasut oqaluttuanngikkaluarluni kisianni sammisamut tunngasumik ornigulluni oqaloqateqarsinnaalluni. Iluarpoq assut. Taava taassuma kingunerivaa taava saqqummiilluta ilaa uagut. Soorlu maani illoqarfitsinni suut napparsimaveqarfimmi ajornartorsiutaanersut. Soorlu suullu aamma pitsanngorsaataasinnaanersut. Anna Wangenheimip oqaatigitsiarigaatut qulequtsiussani tamani saqqummiisoqarpoq oqallissaarisoqarlunilu innuttaasullu oqaatigisaat allattorneqarlutik. Periuseq atorneqartarpoq qulequttat siammasissinik itisiliinissamut periarfissiisoq aamma piffissap sivikitsup iluani angineqarsinnaasut annertuumik malitseqarsinnaagami. Taamaammat periuseq nutaanerusoq taamatullu innuttaasunik aallaaveqarnerusumik ataatsimiisitseriaaseqarnissamut misileerusullunga siunnerfigisimavara taamatut ataatsimiisitsissallunga. Taava taakkua assigiinngitsut sullissinermut tunngasut aamma ornissinnaallugit iluarami, soorlu napparsimaveqarfimminngaanniit ikaarsaalernerani qanoq iliortoqarsinnaanersoq siunnersuuteqariartorpugut. Aammalu illuatungaani kommunimi sullissineq eqqarsaatigalugu taakkua aporfiusartut, unamminartut nuna tamakkerlugu atuummata Naalakkersuisoqarfimminngaanniit aamma qanoq iliorsinnaanerit taakku aamma apuussiffigiartortut, taamatut avinneri aamma iluarlutik. Pilersitsivittoqarneq ajornera taanna ilaa. Ataatsimiisitseriaaseq allaanerulaaraluartoq Tage Lennartip oqarpoq eqqartorneqartut pitsanngorsarusutallu piviusunngortinneqassappata aningaasassaqartitsisoqartariaqartoq. Ataatsimiisitseriaaseq qanorluunniit ittoq pitsaasuuguni ajorinngilluinnarpara. Kisianni aamma ataatsimiisitsineq taanna ataatsimiisitsiniaannarluni ataatsimiisitsineq aamma isumaqannginnami. Aamma taakku ataatsimiinnermi eqqartorneqartut aningaasarpassuupput arlaatigut pitsanngorsaataasinnaasutut ilaa tikkuartorneqartut. Kisianni tamakku aningaasassaqartinneqanngippata ataatsimiisitsineq isumaqanngilaq. Ajoraluartoq. Peqqissusermut misissuisarnerit ilaat illoqarfiup najugarisap peqqissaaviani pisinnaasanngimmata tamakkunani pitsanngorsaasoqarsinnaasariaqartoq Tage Lennart oqarpoq. Assersuutigalugu maani napparsimavimmi ilaa aaviisarneq sila apeqqutaalluni ullut qulit utaqqisariaqartarpugut assigiinngitsut tamakku isumalerujussuit inerisarneqannginnami sooq pinerpoq. Inerisaqassaagaluarpoq ilaa. Tutut uanga isigigaluarpakka. Soorlu scannerisarnerit pitsaanerusut maani aamma atorfissaqartinneqarput. Nuuliartariaqanngikkaluarluni. Tamakku soorunami aamma sulisussat apeqqutaasimassappat pinngitsooratik. Peqqissutsimut inunnullu innarluutilinnut naalakkersuisup Anna Wangenheimip isertunngilaa peqqinnissaqarfimmi aningaasaqarneq pitsaanerpaanngitsoq. Peqqinnissaqarfipput ilungersorpoq. Aningaasatigut atuivallaarnerujussuaq ukiuni kingullerni takissaavoq. Taamaammat suliniutit pingaarnerpaat peqqinnissaqarfiup tungaatigut uaniippoq massakkut sulisorisagut aalaakkaasut illersorneqarnerat annertunerulertariaqarpoq. Avataaniit sulisoqarniarneq suli pisariaqarpoq. Kisianni piffissap ingerlanerani siunissamilu qaninnerusumik ungasinnerusumillu takorluugaqartumik nunaqavissunik aallaaveqartumik ukkatarinninnissarput aallartittariaqarparput allatut akilersinnaannginnami ingerlariuserput massakkutut ittoq. Aningaasat sunut tamanut attuumassuteqartuartarmata Tage Lennartip oqarpoq nunarput aatsitassatigut pisoorsuartut oqaatigineqartarmat tamakkunatigut sooq aningaasarsiortoqarsinnaannginnersoq. Eqqarsarluartoqartariaqarpoq nunatta siunissaa eqqarsaatigissagutsigu. Ila aningaasarsiorfissaqanngilagut massakkut annerusumik ullumimut tikillugu suna aningaasarsiorfigisinnaavarput annertuumik ila. Tamakkulu oqalissapput nunarput aatsitassanik ulikkaarpoq. Taamaattoqarsimappat sooq aallartittoqanngilaq taava. Peqqinnissaqarfimmi susassaqarfinnilumi allani pitsanngorsaaniarnerit pilersitsiniarnerillu politikerit innuttaasunik ataatsimiisitsisarnerminni eqqartortuartarpaat. Tage Lennertilu politikerit suliaannut malinnaasarami oqarpoq suliniutigerusutat imaaliinnaq pisinnaasanngitsut. Ersitsuarnaa taamaattumik tassaniiginnaajuttuaannartullu pissuseqarpugut. Politikerit angalasarput uattullu takusarsimassavat suna ajornartorsiutaat. Kisianni oqartariaqarpugut ajoraluartumik kinguneqanngisaannarput. Ataatsimik isigalugu. Soorunami timitaaliisoqartarpoq kisianni imatut annertuumik ila, takussutissanimmik. Sivisuumik suliassat aallartinneqartarput. Taava sivisuumik aamma ineriartortinneqartutut isikkoqartarpoq. Kisianni ila imaasiallaannaq. Suna tamarmi aallartinniagara naleqarpat sivisoorujussuarmik suliassat ingerlanneqartarput. Ataatsimiisitsinernik ingerlatsisoqaraanni ila eqqartoriarlutik. Ja. Anguniagassat imatut anguniarneqartut kisiannilu aamma innuttaasut immaqa misigisimalluni angunisaqartoqarpallaanngitsoq. Ja. Qanoq paasiviuk taamatut innuttaasut oqarmat? Ilisarisinnaavara. Taamaammat taamatut aallaaveqarninni aamma pingaartissimavara ersarissassallugu angerlaatissallugu uku oqariartuutigineqartut. Kisianni aamma innuttaasut aamma nammineerlutik nukeqarpasipput, tassami akisussaaffimmi aamma tiguseqataarusullutik oqariartornertut uanga isigivara. Innuttaasuusugut peqqinnartumik inuuneqarnissarput politikerit sulissutigiuarusukkaat qularnanngilaq. Atugassarititaasulli tamanut pitsaanerpaajuaannanngitsut Tage Lennerti oqarpoq. Oqarlutillu innuttaasut pitsaanerusumik inooriaaseqalernissaat angorusupparput, kisianni illuatungaaninngaanniit innuttaasut ila allamut nutsertut, soorlu Danmarkimut amerliartuit, naatsorsuutigilluinnarpara amerlanerit nuuttariaqalissasut massakkut inissisimaneq taamaatsillugu. Paninnguaq Fleischer Lyberth maani ataatsimeeqataareerluni neriuppoq inunnut innarluuteqartunut atugassarititaasut naalakkersuinermi suliaqartunit uterfigineqartassasut. Apuuttagut ila allattoqqissaarneqaramik taavalu uagut nammineq allattuilluta. Taava neriuppugut tassa ajornannginnerussasoq. Tassani naalakkersuisoqarfimmi taakkua apuuttagut uterfigeqqissallugit. Angerlaakkumaarparput, atuaqqissaarumaarparput. Apuunneqartut naalakkersuisut angerlaatissavakka, innuttaasut oqariartuutai qitiulluinnartariaqarami politikkikkut, piviusorsiortumik inatsisitigut sinaakkusersuiniarnitsinni. Nunatsinni inuit innarluuteqartut akuerineqarnerusumik inuiaqatigiinni akuutinneqarnissaa, timitalerneqarnissaa pingaarutilerujussuartut isigivara. Aamma aningaasartuutitut isigiunnaarlugit nukittut inuiaqatigiinni aamma tunniussisoqarsinnaasutut akuutitsinerunermillu malitseqartumik siunnerfeqartariaqartugut oqaatigerusuppara. Paninnguakkut ernerat autismeqartunut ADHD-qartunullu immikkut atuartitsivimmi ukiaq mannamiit atulersinneqartumi atuartaleqqippoq. Atuarfik arfinilinnut inissaqartoq atuartunut immikkut pisariaqartitsisunut misilittagaqarluartunik ilinniartitsisoqarlunilu pædagogeqartoq. Kommunalbestyrelsimi suleqatigiit Siumup Inuit Ataqatigiillu isumaqatigiissuteqarnerisigut Qeqqata Kommuniata Sisimiuni pilersippaa Paninnguakkullu ernerata tassani atuartalersinnaanera pillugu ataatsimeeqateqaqqaarsimapput. Siullermik ataatsimeeqataagami atuariartorumanngilaq. Antiineqaramik ila suna tamaat tigooqqartaramikku taava qanoq naapinneqarnerlutik inuit naapeqqaaraangamik ingerlaannavissua inissittaramik. Taava taamani naapikkatta taama inissippasikkami naa uanga taakku ilaginianngilakka. Taava oqaloqatiginneqqaaratta immaqa imaattuugallaaq qanoq qaamasumik isigivallaanngeriarlutigu kingullermik naapeqqikkatta anigatta, qanoq nuannersumik misigiffigivarput aappassaani, naapinneqarnini iluaralugu qilanaalerpatoriartornissaminnut.